Divê cîhan çaverê çi bersivê ji Tirkiya bike li demê ku gelên cîhanê bi tevahî di hewara qurbaniyên erdhejên Tirkiye de çûne û niha jî alîkariyan digehînin û hevsoziya xwe ji gelê Tirkiye re nîşan didin. Doktor Eyhan Işik taybetmendê tundûtîjiya siyasiya dewletan ji Lahay Hollandê niha bi me re ye. Spas Doktor yanî me dixwast em bizanin hûn reftarê Tirkiya piştî du hefteyan ji erdhejê li hember Rojava çawa dibînin? Gelek spas ji bo daweta we. Belê du hefte berê erdhejek çêbû Tirkiyê, Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê. Mereşê erdhejek mezin bû. Nav rojek de du heft erdhejê mezin çêbûn. Paşê do êvarê jî erdhejek disa çêbû 6.4, 6.3, 6.4. Lê bi hezaran bîna xirab bûn, wêran bûn. Gorî gorîn reqemê fermî a dewletê de 40,000 nêzî 42,000 kes jiyana xwe dest dan. Doktor bibûre yanî em dizanin belkî ew peyam li cem me hene jimare em dika em ê wan jimare ji temaşevanên xwe re bêjin lê min dixwest em ji we bizanin ûn li niha li Ewropa ne. Ewropî niha çawa berê xwe didin helwêstê Tirkiya li hember wan e ku berî niha bawerî bi wan nebû. Niha ev hemû alîkarî, ev hemû hevsozî ji Tirkiya re heye. Belê. Belê. Wexta roja yekemîn de erdhej çêbû roja yekemîn de welatê Ewropayê hemû hemû alîkarî şandin Tirkiyê. Şandin Mereşê, şandin Ediyemanê, şandin Hatayê. Vê derê dîsa sazî wekî ew mirovê nasdar hatin ba hev û alîkarî berhev kirin wekî bi kampanyan alîkarî berhev kirin şanda Tirkiyê dîsa. Yani bi şeklekî bi şeklekî bi şeklekî nêzî hev bi şeklekî hev fam bikin hev du vî wextekî wextekî giran ji bo xelkê wê derê ji bo Kurda ji bo Tirka ji bo xelkê wê derê hemû ji bo koçberê Sîriyê çimkî ev erdhej Bakurê Sûriyê jî tesirek mezin çêkir. Ji bo wê derê alîkarî çêkirin fikrê welatê Ewropayê fikrê miletê welatê Ewropayê bi wî şekle bû. Lê dîsa rexne jî çêbû. Tenê tenê bo alîkarî ne rexne jî çêbû. Çimkî du roj nêzî sê rojan Organîzasyona dewleta Tirk, organîzasyona saziyên dewletê Tirk gelek xirab bû. Neçûn cihê erdhej çêbû, neçûn wê derê. Ji bo wî wê derê jî wê derê jî miletê vê derê disin saziyê vê derê jî gelek rexne kirin. Hinek jî bawer nekirin em alîkarî bişinin dewlet re, em alîkarî bişinin dewlet re ev diçe şûna xwe an na rexnê wisa jî hebûn. Doktor ji bo alîkariyên herêmê, welatên hevsînorên xwe Tirkiyê çi dibêje? Yanî ew kêfxweş e ku ew welat, ew herêm, ew dever wan alîkariya digehînin û ew çi dibêjin? Yê hundirê Tirkiyê an yê Ewropayê? Li dorûberên Tirkiyê yanî hevsînorên Tirkiyê, welatên dorûberên Tirkiyê û Herêma Kurdistanê em dizanin wan jî alîkarî ji roja yekê we şandine. Rast e. Rast e. Em bêjin hûn zanin wek hûn zanin dewleta Tirkiyê û alê xebatê wan ê dîplomatîk pirsgerekê wan ê dîplomatîk bi cîranê wan re gelek zêde ye bi Yunanistanê, bi Ermenistanê, Başûrê Kurdistanê bi Rojava tekilê wan baş nînin, tekilê wan bi Amerîkayê re baş nînin alê dîplomatîk e. Lê hemû welatan alîkarî şand Tirkiyê. Tenê welatek Tirkiyê qebûl nekir. Weke zanim welatek qebûl nekir Qibris. Qibrisê xwest alîkarî bişite Tirkiyê, Tirkiyê qebûl nekiribû qasî ez zanim. Dîsa Bakurê Başûrê Kurdistanê alîkarî şand alê Tirkiyê, alê Sûriye, Rojava, Efrîn. Dewlet spasî wekî vîdeokê amade kir. Em bin Mevlüt Çavuşoğlu parve kir. Wezirê Wezirê Tirkiyê derve vîdeokê amade kiribûn bi wekî bi sazî vîdeo amade kiribûn. Hemû welatan re, hemû welatan re em bêjin belkî 50 zêde welatan re spasî xwestin. Tenê tenê Başûrê Kurdistan tune bû. Ew jî ser sosyal medyayê gelek hat niqaşkirin. Tenê spasî ji bo Kurdan spasî zêde bû. We çima spasî nekir? Nakokî jî disa Baş e Doktor Eyhan çima çima ji Qubrisê alîkarî wernegirtin nexwestin alîkariyên Qubrisê bigehin wan e? Em zanin nakokî hene li gel welatê dî jî hene. Lê dever û welatên dî qebûl kirin tenê Qubris na çima? Tenê Qibris qebûl ne qebûl nekiribûn. Qasî ez zanim tenê Qibris qebûl nekiribûn. Başûrê Qibrisê Qibris yanî dewleta Qibrisê a fermî bersiv nedan. Yanî tu agahî zelal nîne em em nizanin ji bo çi qebûl nekirin ji bo çi nakokiya dewleta Tirk bi Yunanistanê re jî heye bi Ermenistanê re jî heye. Alîkariya wan qebûl kir alîkariya Qibrisê qebûl nekiribûn. Alîkariya Başûrê Kurdistanê qebûl kirin, ji wan re jî spasî nexwestin. Wîsa organîzasyonekî wîsa wekî ew herêma erdhejê de jî çêbû. Yanî du roj sê roj neçûn negihîştin wê derê. Em milet di alî hundirê Tirkiyê de miletê derve ê alîkarî şandin wê derê gelek rexne kirin ku çima Çima wisa bê organîze, çima saziyên dewlet wisa bê organîze ne. Yani organîze du roj sê roj berê baş çêba gelek kes me dikare xilas bikire. Doktor Îlhan Işk taybetmendê tundûtîjiya dewletan ji Hollandê bi min re bû. Gelkî spas. Spas xweş. Ser çavan.